Үтүө күнүнэн барыс бириини күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги Бороҕон олохтооҕо Оксана Тарская айар студиятыгар кэлэн турабыт. Кини бу айар студиятын 2006 сыллаахха арынан сыл саҕатыттан үлэлээн саҕалаабыта. Дьэ, Оксана, дьэ, кимтэн кииннээххиний, хантан ханнааххыный? Үтүө күнүнэн мин Бороҕон олохтооҕунабын, Бороҕоҥҥо төрөөбүтүм, улахан дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтүм. Бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт. Ийэм Стеркаловская Фекла Михайловна, аҕам Тарский Николай Иннокентьевич. Аха, убайдаахпын уонна икки бырааттаахпын. Оҕотох кыыс оччо. Оҕотох кыыспын, аха. Атаах кыыс. Атта хин мааны оҕуспун. Ата ханнык оскуолаҕа үөрэммиккиний, хас сылларга? Мүрү бастакы нүөмэрдээх оскуолатыгар үөрэммитим, 2002 сыллаахха бүтэрбитим. Онтон дьаҕаннык үөрэххэ барды. То идэбинэн дьигэн буҕалтарбын сэр, буҕалтар үөрэҕин бүтэрбитим, но практически үлэлээбэтэҕим. Оччоно холобура бэйэн бастаан ханна үлэлээн саҕалаабыккыный, чэ бу айар үлэҕэ кириэн Аха, ник кыра-кыракый тэрилтэлэргэ үлэлии сылдьыбытым. Уонна өр баҕайы туохпар үлэлээбитим, сибээс маҕаһыыныгар. Аха, телефон атылыыр маҕаһыыҥҥа өр баҕайы үлэлээбитим. Это бу айар үлэҕэ оччоҕо хайдах кэлбиккиний? Айар үлэҕэ 19 сыллаахха дьиэ туттубутум. Хапсаҕа дьиэ туттубуппут, оҕолорбунан, папам көмөлөһөн, игин. Онно дьиэ туттан бараммын били иһин биир иһин таһын барытын киһи бэйэтин илиитинэн оҥорон, бэйэм баҕарарбынан оҥоруохпун баҕараммын, ол оннук дьэ творчество бастаан ол онно кэлбитэ. Киэргэтэр ханааттан. Киэргэтэр ханааттан, аһаа. Ширмалары быһан, дьиэбэр ханна туох тоһоҕо хаайыллан турарын барытын ыраһата бэйэм хайбытын булу. Ханан туох баарын барытын билэбин диэн курдук аһаа. Дьиэбин ото киэргэтэрбин аһаа сөбүлүүбүн. Эр киһилэр чочоолу ханнык толлубат эбиккин Аа, уотта тардыахпын сөп. Атахха соҕолооххун? Түөрт оҕолоохпун. Улахан уоллаахпын. Улахан уолум кэргэннээх, икки оҕолоох. Уонна орто уолум 19 саастаах, туохха АГАТУга үөрэнэр, бухгалтер киэнигэр. Уонна кыыһым эмиэ студентка, Намҥа педколледжка бастакы курска үөрэнэ сылдьар. Кини эмиэ ынырык творческай, анимация и кино диэҥҥэ үөрэнэр, ынырык үчүгэйдик уруһуйдуур. Уонна кыра уолум иккис кылааһы бүтэрдэ. Сөп. Оттон оччоҕуна 2019 сылтан өрө илигин быһыытынан эмиэ билэҕин быһалахча холобура бу бу мен кэгиппиккин Аха. Макрамыанын өрөр этим. Аты билин улаханнык наһаа умсугуйан хаябаппын. Дьэ уже иһин били элбэҕи бороболаатаҕым ди. Инник баайбыттым, макрамыалаабыттым. Уонна аты дьиэбэр маннык тугум эмиэ элбэх эт. Маннык арааһынайы эмиэ баайабын. Уонна туохтуу сылдьыбытым. Күрүчүөгүнэн баайа сылдьыбытым өр баҕайы бириэмэ. Орто уолум улахан баайтык ыалдьан балыһаҕа ыппыта. Ол балыһаҕа сытар бириэмэтигэр иһин биир туох эрэ дьарык наада дьи. Биир тугунан творчество биһини быһаабыта диэтэхпинэ олох сыспатын булуо. Депрессияттан иин киирбэккэбин наар били творчествобын итэ сылдьаммыт. Онкологияҕа хаппыппыт сылы быһа. Улахан ыарыы Уонна буллаҕына наһарбах мааманы үөрэппитим онно хатаммын. Аха, аха, бэйэм кыратык психолог курдук буолан эмиэ ылбытым диэххэ сөп. Аралдьытаҕын. Аралдьытан, аха, маама бөҕөтө сумка баайан, бэлэх бөҕөтө оҥорон, ким атылыыр атылаан диэбит курдук. Эмиэ иһэ курдук диагнозтаах ийэлэр буолду бу Аха, барыта онкологиялаах оҕолор маамалара буоллахтара дии. Вот. Эмиэ аралдьыйдахтара холобура. Сэргэхсийэн аха. Сэргэхсийэн Билин даҕаны үчүгэй баатык били постоянно сибээскэ сылдьабыт, кэпсэтэбит, билсэбит диэбит курдук. Оҕом билиэн этэҥҥэ буолла. Оҕом этэҥҥэ аһаа ремиссияҕа дьыппыт иккис сыла буолла. Сөп Онтон холобура туохха хайдах үөрэнэ бу? Бу манна интернет ситимиттэн, онно туохтартан, дьонтон мастер-класс иинатылаһан, онлайн мастер-класстарга индиэн оннук үөрэнэн барыта оннук. Үксэ то бэйэм тугунан, баҕат түтүнэн, онно-манна көрөммүн, идея дьоннорго көрөммүн, ол оннук, үксүн оннук. Ото билигин керамикаҕа киирдэ киирдэҕине холобура. Билим буллаҕына туойунан дьарыктанан эрэбин. 25 сыллаахха туохха үөрэммитим. Куоракка Нюргияна Петроваҕа үөрэммитим. Былырын үөрэннэҕим дьэ сылааста. Уонна октябрь ыйтан маннык дьиэбэр хайыр этим. Керамикалыыр этим. Бастаан выездной мастер-класстарга сылдьар этим, библиотекаҕа үчүгэй хос биэрэннэр онно үлэлии сылдьыбытым. семейный центр бар дии. Ол онно эмиэ хос улассаннар эмиэ онно мастер-класстар ыытар этим. Онтон буллаҕына бу мой бизнестер, предпринимательстволар бизнес-инкубатор оҥоробут, онно хос наада дуо диэннэр бу хоһу ыламмын Бэйэҥ кэргэтэ. Аха. Наһаа туох этэ плачевный оҕус. Аха, плачевный оҕус состояниелаах этэ. Ону манна подругаларым, дьоннорум миин кэлэннэр бары көмөлөһөн, ким кырааскалаһан, быскаабы игин онно коридорга турар наһаа нэр кыскаабы быраатын барытын соһон аҕалан, барытын үрү-дүдүтүөр туруоран, ремоннаан, били хаадьыҥнаабыт иинэтэ булла ди. Ону иин барытын хайаабыта көмөлөспүтэ, оҥорсубута. Топсайынан дьүөгэлэрим ынырыктык көмөлөһөллөр, поддержкалыыллар. Онно хаамай төрөппүттэрим буллахтара дьэ. Илдьэн аҕалан, хайаан, бэссэн көмөлөһөллөр. Морально даҕаны, материально даҕаны. Барытынан көмөлөһөллөр. Барытынан көмөлөһөллөр. Мал холобура студияҕа дьону туохха үөрэтэҕиний уонна Мин буллаҕына, оттон инник лепи гынарга үөрэтэбин булла дии. Именно хатаабат да буоллун, хатыыр да буоллуннар, хайыыбыт. Миэхэ манна туга да оһох турар бэйэлэринэн кэлэллэр. Уонна материалы барыта бэйэттэр. Материалы барыта бэйэбиттэн аһаа. Кэлэннэр тугу баҕаралларын оҥороллор. Холобура, кыра оҕолор кыра оҕолору үөрэтэбин, улахан дьону үөрэтэбин. Тараас, хэттэ хаастарыттан били хас паар хаастарыгар диэбит курдук илиилэринэн үлэлиир буоллулар даҕаны киһи хайыыр үөрэтэр. Ким баҕалааҕа диэбит курдук. Ким баҕалааҕа. Үчүгэй баайдык хатыыллар. Хатаабакка барбыт киһи диэн суох. Хим биир бары хайыыллар. Оҥороллор буллаажы. Уонна туохтаах баҕайы киһи аралдьыйан хайыыр сынньанар аҕай. Бириэмэни билбэккэ да Бириэмэни билбэккэ ааһаҕын аһаа уонна били оннук маннык атын бытовой тугу ханаага ыйын ылларбаккаҕын ол туойга киирэн хаалаҕын. Күннээҕи түбүгү умнан туран. Күннээҕи түбүгү умнан туран. Ото холобура Биир маннык оҥоһук төһө элбэх бириэмэни ыларый? Онтон именно оҥорон таһаарыыта иһин икки иин чаас курдук буолар һэ. Чэ тугу оҥороллоруттан холобура тэриэккэни иин биир чаас иһигэр оҥороллор. Чааскалары иҥин тутаахтаах иин буолан ари сложный. Ол иһин икки иин чаас курдук буолар. Онтон сложныйга уже үстүү иин чаас оҥороллор. Сеп отто иһин биир керамика туох оҕус үлэлээх оҕус туох диэххэ сөбүй били оҥордун ыллын тутан таххыбаккын хэп холор бастаан оҥороллор онтон форматын биэрэр мулуйа форматын биэрэннэр оҥороллор онтон хас эрэ күн куурар сөп түөрт иин күн чэ биэс күн куурар чараас буллаҕына икки иин күннэн куурар хэ онтон мин уже били барбыттарын иин кэннэ барытын көннөрөбүн хайыбын уонна Ол куурбутун кэннэ шлифовкаланар барыта һэ хас биирдии оҥоһугу барытын онтон оһоххо буһар. Улахан муфельнай оһохтоохпун 1500 градуска буһар. Аха, ол буһар буһан таххыбытын кэннэ аны өссө биирдэ обжигтаныхтаах глазурданан баран. Аны глазурь эбэтэр туох это глазурь иннинэ хайаан да роспистанар булади если роспистанар иһит буллаҕына краскалыахха сөп уонна глазурдаан баран хайанар эмиэ хокко угуллар. Онно эмиэ 1500 градуска 1500 градуска буһар. Уонна ол кэнниттэн дьэ бэлэм оҥоһук буолан таххар. Табыллыбатах игин оҥоһуктар бааллар. Табыллыбатах оҥоһуктар бааллар. Уон оҥоһуктан икки оҥоһук хайыр син биир баар буолар. То оһоххо туран ылланар, то эрдэ трещинка биэриэн сөп, иин диэбит курдук. Ол холобура төрүтэ туохха сытара ол? Оттон сорохтор аһары били маннык туох буолуон сөп. Биир өрүтэ халыҥ, биир өрүтэ чараас, эбэтэр тутааҕын үчүгэйдик иилиллибэтэх буолуон сөп. Салгын хааллаҕына оннук буолар. Чэ элбэх. Ол иһин үлэлээх оҕус. Материалга хатталаҕыный? Материалбын интернет ситимиттэн хакастыыбын. Үксүн оннук. Манна тоһуох буолла. Дьэ бэйэм то иигин хайаабаппын, оҥорбоппун иигин, ылбаппын, хостообоппун иигин. Ол туралла баахта холобура. Бу буллаҕына туох оҥоро сылдьабын бэйэбэр, дьиэбэр били оһох үрдүтүнэн иилэр маннык плиткалары. Ай. Аха, бу холобура глазурдаммыт диэн, һэ? Бу буллаҕына бастакы обжиг кэнниттэн бу глазурдана илик, онно шлифовкалана илик. Бөссө биирдэ шлифовкаланар, онтон глазурданнаҕына кини маннык туох буолар, матовай курдук буолар. Аха. Ну бу маннык иин холобура бу бу уже брак диэн. Аха, трещинкаламмыттар дии бу. Бу арый туох оҕус глина. Хаһан да бороболаабатах глинам һэ. Ол иһин били бэйэбэр оҥорон көрбүтүм бу маннык хайыыр эбит. Бу баата кини тугун эрэ кытта хөп түбэспэт. Глина глазури кытары хөп түбэспэт буоллаҕына, эбэтэр оһоҕу били арый эрдэ арыйдаххына маннык эмискэ итииттэн тымныйа түһэр буллаадьы. Ол иһин оннукка инник трещинка биэриэн сөп. Иһиттэр эмиэ итинник курдук бырааптаналлар. Түбээбэр ону маны иһин оҥостобун аҕай һэ. Аһыыр иһиттэрбин, маннык киэргэллэри иһин Онтон тугу глина ол тура быһалахта. Глина буллааны маннык тугунан кэлэр. 12 иин килэлээх брикет курдугунан кэлэр. Ону хайаан даҕаны оннук хаппахтаах иһиккэ хаппатын диэммин туруорабын. Ото ону түргэнник бүтэриэххэ наада. Наһаа өр турдаҕына кини хайыыр. Түнүгүрэн эмиэ хөп. Аха. Тугу бу тоҥорон көрөбүт ту билигин? Аха. Билин буллаҕына Чэпчэки оҕус. Чэпчэки оҕус. Тэтириэккэ оҥоруохпут. Сөп. Ол онтон фартук ылан кэтэҕин. Чара кэлбитин бэлэмнээтибит. Билин буллаҕына бу глина бэлэм сөп. Маны быһан бараммыт. Сапта. Чи буллаана борбулуоха курдук. Кытаанах. Маны маннык түскэтип сайталааҥҥын төгүрүк курдук оҥоруоххун наада. Өр баҕайы. Процесс быһылахчы. Процесс өр. Олох мээчик-мээчик буолуохтаах Мээчик-мээчик буолуохтаах. Онон наһаа кууран хаалар эмиэ наадата оһо. Арый ситтэрэ хоус буолуон наада. Наһаа кууран хааллаҕына уже маннык оҥорон таһаараргар барыта трещинка биэрэн кэбиһэр. Уу үйэн буолунай наада буолуо манна. Аһаа. Уу наһаа элбэх наада барытын сууйабын, тарыыбын. Һин кирдээх оҕус үлэ буллаа дии. Уонна ынырык элбэх крем для рук наада. Киһилиитэ хатар аҕай. Онно маннык уур, онно маннык баттыалаан бараҥҥын сразу скалкаҕын ылаҥҥын бу кытыытыгар тиийбэккэҕин эрэ маннык хайыыгын сөп. Кытыытыгар баран хааллаххына иһитин формата ылынан хаалыаҕа. Кытыытыгар тиийбэппин дии. Онно маннык эргитэ сылдьаҥҥын Эргитэ сылдьаҥҥын маннык оҥоробун. Тоҕо кытыытыгар тиийбэппин диэтий? Кытыытыгар тиийдэххинэ бу маннык баран хаалар, бу маннык иһирдьэ көр бу. Туга хайан хаалар. Хата инаачы өтө курдук буолла имэйин дьолбоҕо буолла. Ата мин опыттаах буллаам дии. Ото холобура маннык хатаабылахтаны көмөлөһөн иһин Көмөлөһөн аһаа. Барыларыгар хайаан да көмөлөһөбүн. Кыра оҕолор туох баҕайылар, идейнэй баҕайылар, элбэх баҕайы идеялаахтар, онно куттамматтар, толлон турбаттар, харса суохтар аһаа, аҥаар кырыы. Сөп, маннык курдук гынныбыт. Мени формам табыллыбата охсай. Оо, ини чону иккистээн хайыаххын наада эбитэр? Лэппиэскэ буолан. Лэппиэскэ, аха, антикайгын ууга уган бараҥҥын имитиэххин наада, ха? Аха, чуже хайан хаалар. Брак буоллана. Кытаанах буолан хаалар, аха. Балачча бахуугуон ыллым быһала. Аха, чэ буоллун, инник буолуон сөп. Сөп, онтон холоро бу маннык гынан бараммыт. Ылан кэбиһэбит. Маастар көрүөххэ буолла. Миинэ хатаммата. Наһаа маннык туттарбытыгар барытын инчэт-тинчэт буолбаппыт сөп. Оннук гыннахпытына хайыыр. Наһаа инчэйэн хааллаҕына кини эмиэ трещинка эмиэ биэриэн сөп. Барыта быһыта баран хаалар. Онтуна миэнэ инчэйэн хааллылар. Бу маннык инструменнаргын, туттар туохтаргын иин наһаа элбэхтэ инчэппэккин, онно лепкалыырга эмиэ наһаа элбэхтэ илиигин инчэппэккин. Мен ол бадараан буоллахт. Аха, бадараан буолуон сөп. Аха, уонна хайаан биэр иккистээн инник бастаан илиигинэн батта. Холобура киһи арааһынай тэриэккэлэр оҥоруон сөп. Манна иһин биир холобура дьоҕурдаах адаги хайырабын. Олох. Хаһан да маннык хайабатах киһи. Да, ого, хайыыллар. Уруһуйдьуу тиин булуоххунаада болуой, иһин биир фантазиялаах булуоххунаада болуой. Мин Аты мен холоро художник буотахпын ээ. Оннук улаханнык уруһуйдаабаппын иин. Отто оскуола үөрэнэ дьиһин би уруһуй уруогар биһинэн үөрэммитим булу дьыбы Аха, аха, оннук уонна домоводство уруогун наһаа сөбүлүүр этим. Ити бар. Оскуолаҕа наһаа элбэххэ үөрэппиттэрэ биһигини. Баайарга, састыырга, таҥас тигэргэ иҥин. Ол да туһалыыра болуйа. Туһалаан бөҕө буллаа дии. Ну, холобура саамай сөбүлээбит уруогум уруһуй уруога этэ. Дьиэ. Олу үөрэниэх булмаабыт. Уруһуй уруога. Мин кыыһым наһаа үчүгэйдик уруһуйдуур. Эйигин маттаат. Аа, мин туох эрэ творческай талаан бэриллибит хата. Ол иһин кыыспынаан маннык хайыбыт ээ. Үчүгэй баайдык өйдөһөбүт, иибээбэбитин. Онно Талаҥаарыттан дьиэ Аха, аха. Онно манна кэлэн көмөлөһөр. Билим буллааны завуч э туохха көстүлэр. Дистанционный обучениеҕа һэ. Э, Ол иһин үөрэххэ аха кэлбитэ. Билин дьиэтигэр бар. Дистанционный үөрэнэр булаадьан өрөбүллэргэ эн кэлэн манна миэхэ көмөлөһөр. Үчүгэй эмиэ лепкалыыр. Онтон Холобура бу оҥоро сылдьаҥҥыт бэйэҥ иһин биир тугу эрэ айыаххын тутуоххун баҕарарым буолуой авторскай туох эмэ оҥоһуктар диэн бааллар дуу авторскай дьон сэҥээриитин ылбыт бу туохтан февраль ыйтан чуораанчыктары оҥорор буоллум сөп олох эмискэ баҕайытык оннук чуораан идеята кэлбитэ отон наһаа маннык эмискэ баҕайы буолуоҕун били соҕуруу дойдулары эмиэ интернет ситимигэр көрөбүн буллаа дии. Онно буллаана биир сурутааччым туох ыыппыта. Үчүгэй баҕайы балериналары ыыппыта эһэ. Маннык керамикаттан, туойтан оҥоһуллубуттары. Наһаа үчүгэй уппуһун атахтаахтар этэ уонна маннык хамсаттаххына били атахтара бэйэ-бэйэлэригэр саайсан үчүгэй баҕайы тыастары таһаараллар этэ. Лыҥкынастас дии. Аһаа. Ол ону көрөн баран Ой, мин эмиэ маннык курдук били бэйэбитигэр сахалыы Матыыптаахтар. Аһаа, сахалыы туохтаах Моһуоннаах. Аһаа, кыргыттары оҥортоон көрүөххэ баар эбит дии санаабытым сөп. Онно оннук туохтары оҥортоон таһаардым. Чуораанчыктары. Онно тураллар балачча кэннибитэ бука эрэйдэххэ. Аһаа, онно тураллар уонна наһаа үчүгэй тыастаахтар. Мини маны пол. Онтуктарым. Аһаа, көрбөккө хаалбыппын. Аны маннык тутабыт уонна быһаххын маннык көнөтүк тутан бараҥын инник быһаҕын сөп. Аны ол чуораанчыктарым оттон һин дьон сэҥээритин ыллылар аҕай. Куоракка ин бараммын ичи үөрэммит кыыһым шөбө студиялаах сөп Нюркияны. Икки мастер-классы ыыттым дьону үөрэтэргэ. Онно наһаа үчүгэйдик дьоннор хайыыллар, сэҥээрэллэр аҕай, астыналлар. Онно бэйэлэрин илиилэринэн оҥорбуттара иһин биир атын буллаа дии. Быдан бэйэҕэр чугас да курдук, онно көрөргө даҕаны киһи астынар. Хатаабатан быһалаах дуу? Хатаабыккын быһалаах. Тота, аны маннык быһабыт. Онно маннык туран ылабыт. Ой, Мантыкыттан чуть кыратык көннөрөн биэриэххэ. Мантыга бутаны? Уонна хайа Ибит эбит. Бу кытыытын аргайдык губкалаан биэрсэ. Ичи бу сытыы муннук курдук ти итикете туох буолуохтаах. Бааркай курдук буолуохтаах. Сөп, маннык уонна холуора маннык туохтар бааллар. Буквалар бааллар, араас сибэккилэр, иин бааллар ону киһи тугу эмэтэ били бэйэтэ суруйуон сөп. Ааспыкка туох оҥорбутум. Биир наар ырар ыра хатыыр подругалаахпын сөп. Оло мин кинини билиэхпиттэн наар ыра хатыыр онно маннык күлүүлээх бай хорук оҥорон биэрбитим. Добавки не надо, индиэбит курдук. Тэрэккэтигэр Тэрэккэтигэр. Помни, ты худеешь, индиэби курдук. А так отто кэнники сахалыы туохтар сахалыы били истииллээх оҥоһуктар иҥин хайыылар дьон сэҥээритин быдан ылаллар. Таалыы тугунан? Аха. Онтон буллаҕына бу кытыыларын аргайдык маннык тутан таһаараҕын сөп маннык сымна туохтук тутааххыный күүскэ тутан кэбиһээххиний аха. Инник таһаарабыт. Онно уже туох курдук, бэлэм курдук буолан таххар. Манна тугу эмитэ кырааскалыахха, ээ, уруһуй курдук оҥоруохха сөп. Онно туох игин. Кыракый тэриэккэ булуон сөп, эбэтэр чүөчэлэргэ били украшенияларын ууралларыгар игин. Эмиэ буолуон сөп. Ити оҥоһуктаргын көрдөҕүн да? Бэйэн айбыт оҥоһуктаргын? Көрдөрөн аһаа. Наһаа үөһэ таһарбаккан эрэр скорее маннык баттаан биэрэр курдук. Маннык. Кыра уолум кэлэн манна иҥин ыраас ону-маны оҥорооччу. Эмиэ эмиэ айар хоҕуста. Тэриэккэлэрин, чааскыларын иин оҥосто. Онтукатыгар аһыы сылдьар билигин. Аһыыр. Уонна отто үчүгэй били бу бу глина буллаҕына туохха анаммыт глина буллаа дии. Киһи туга суох глазура эмиэ оннук аһыыр иһит оҥоруохха сөп диэн. Биһи билигин тэриэккэбитигэр балыс диэн букваны түһэриэхпит. Күскэ баттаабаппын дии. Наһаа наһаа сымнаҕастык эмиэ буолбатах. Наһаа кытаанахтык эмиэ Бу буолбатах. буква түспэтэ чоҕуна. Инник бат во. Ай тухта ыр буква ханна дир бу дир да. Маннык тута. Маннык тутабытта. Ыр Онтон араас ынньаат тутугар ыы Үүт түһэ, ол арыйаллара чутта быһыылаах. Уонна Баттыы түс. Та, аны оҥоһуктабытыгар барабыт да. Оҥоһуктабыт туһунан кэпсэтиэххэ салгыы. Оҥоһуктабытыгар кэллибит. Бу бастаан бу чорааны көрдөрүөхпүн баҕарабын сөп. Бу буллааны аан бастакы оҥорбут чорааным сөп. Бу буллааны төбөтө арахса сылдьар, бу атаҕын оннутугар маннык төгүрүк сылдьар. Так сөп. Бастакы оҕо киһиэхэ күндү Манна буллааны ылыахтарын наһаа баҕарбыттар били бастаан оҥорбуппун кэннэ. Ону бэйэбэр өйдөбүнньүк буолан хаалыаҕа диэммин хаалларбытым. Уонна билиҥҥилэрим бу манныктар. Бу атахтара тыаһыыр. Бары араас араас бары араас араас тыастаахтар. Бу буллаҕына уже туох оҕус сирэйдээх, харахтаах, муннулаах. Саҕалыы таҥастаах кыыс. Аха, бу манна холоотохо холоро бу хараҕа айын барыта уруһуй дии. Бу билин булааны маннык хайыырга үөрэнэ сылдьабын. Аһаҕас харахтааҕы хатаабаппын. Пока хатыы иликпин. Ол иһин хараҕын симэ сылдьар. Муннутун, уоһун, иин барытын оҥоро үөрэнним. Дэйбииргэ тиийэ баар. Бу биир чорааны ровно биир күн оҥоробун. Сырда онтон киэһэ алтаҕа дылы олорон эрэн мин липии гынабын. Бу хирэйин оҥорорго ыарахаттардаах оҕус Дьоҥҥо дьону үөрэтэ иликкин? Бу манныкка үөрэтэ иликпин, бу боростуойдарга үөрэтэбин. Маннык кэлэннэр үөрэнэллэр. Туохтары оҥоруохпун наһаа баҕарбытым ээ. Эчи оскуоланы бүтэрдилэр дьэ, билин оҕолор, аны учууталлары оҥоруохпун баҕарбытым. Хадэр маннык майгыннатан, таҥастарын, саптарын майгыннатан оҥоруохпун баҕарбытым. Аны ким даҕаны заказ биэрбэтэ. Онно чарааһынай чааскылар, тэриэккэлэр, бу маннык холоро телефон уурар кресло оҥорбутум. Барааха туох уматар иһиттэ быһа. Аха, бу улааны, аха, от дьиэ ыраастыырга диэн. Сөп. Маннык кыракый харысхаллар. Киэргэл, кэтиэххэ сөп туох курдук буолбут, муос курдук буолбуттар. Бу булааны техниката атын бастакы биир обжиг барбытын кэннэ иккис туга молочение диэн сөп ол үүккэ буккуйабын. Аха, үүккэ буккуйан бараммын оһоххо угабын, оччоҕуна кини маннык дьүһүнэ маннык буолан таххар. Сөп, бу игин араас туохтар. Көмүлүөк, аха, бу бэйэбэр халандаар оҥосто сылдьабын. Чэ кыратык сыыһалаах ол иһин дьиэбэр барбакка турар. Маннык арааһынай туохтар бу эмиэ дьоннор кэлэн оҥорбуттара. Бу маннык эмиэ чааска оҥороллор эбит дии. Бу дьон оҥорбута мантыктарын кэлэн бэйэлэрэ кырааскалыахтаахтар ол иһин кэтэһэ турар. Маннык оҕолор иин аны маны оҥороллор. Кырааскаларын булураллар. Туох кырааскалар холобура? Специальный краскалар именно керамикаҕа сөптөөх. Атын холобура уосана маннык оҕолору үөрэтэн дуу билим эйгэтигэр иһин сыстар санаа дьиэ куту барда. Туохха иин кыттыахпын баҕарабын ичи инникигэ хардыы иин диэн бар дии. Ол оннукка биир эмит оҕону кытыннарыахпын наһаа баҕарабын. Даҕаны оҕону үөрэтэр үөрэҕим хоктулаа дии. Аха. Онно ол проегын оҥорорго уопсайынан туох эрэ учуутал дуу, туох эрэ консультант курдук. Аха, аха. Оннук көмөлөһөр киһи баар эбит буоллар. Оннук былыргы олох иһиттэри маннык үтүктэн. оҥоруу. Реставрация курдук. Хоох наһаа реставрация буолбата үтүгүннэрэн буллаадьы былыргы иһиттэри маарыннатан оҥоруохпун баҕарабын. Ото уонна туохтаныахпын баҕарабын маннык гончарный круг диэн бар дии эргитэҕин бараҕын бараҥҥын тутан эрэҥҥин эргийэр дьибэйдэ. Ол оннуктаныахпын баҕарабын манна студиябар. Оннукка киһи бөҕөтө баҕарар. Мин бэйэм хатаабаппын оннукка үөрэнэ илик буллаам дии. Ол иһин боруобаҕа ылан бараммын, бастаан үөрэнэн бараммын биирдэ дьону үөрэтиэхпин баҕарабын. Оннукка онно туга түргэн буолар оҥоһуута. Холоро мин биир чааскалары барытын илиибинэн оҥорор буллахпына ол оннукка быдан түргэн быдан түргэн буолар уонна быһыылара ин били көнө туох буолаллар. Аккуратно соҕус буолаллар быдан. Инник илиинэн липии гынар курдук буолбата. Дьон фантазията. Дьон фантазията. Дьоннор эмиэ мастер-класска кэлэн оҥороллор. Арааһынайы оҥороллор. Үчүгэй баайдык оҥороллор. Оҕолорун ааттара гинда. Эчэ оҕотун кытары кэлэн оҥорбута биир ийэ. Оҕолор. Сөп, сөп. Подарочный сертификаттардаахпын иһин аны бухолары биир учууталга бэлэхтээбиттэрэ. Ону ол учуутал кэлэн бэйэтигэр оҥостубута. Чэйник. Киэргэлгэ тиийэ диэн курдук. Ытарҕа ол бу араас тугу барытын оҥоруохха сөп. Зато онно инники былааннарга кэпсэ. Өссө. Инники былааным дьиэм иһигэр, ээ олбуорум иһигэр кыракый дьиэлээхпин сөп. Ол дьиэбин олох били бэйэм көрөрбүнэн, бэйэм баҕарарбынан студия оҥостуохпун наһаа баҕарабын били арҕаа хокколоробун дии. Манна кэлиитэ барыта иһин туох оҕус кыһын иин ыраах оҕус Ол иһин ол дьиэм таһыгар студиялаама эбитэ буоллар үлэм өссө үүнүө, хайдыа эбитэ буолуо дии саныыбын. Өрөбүллэргэ эн киһи спокойно били киирэн таххан билиэм эбитэ буолуо. Онно то ол гончарный круг баҕарабын. Чата уонна өссө элбэх дьону үөрэтиэхпин наһаа баҕарабын. Дьон кэлэн манна миэхэ сынньанан, атын кыһалҕаны умнан. Бэйэ баҕаһын атын толорон югут. Бэйэлэрин илиилэринэн оҥоһуллубут иһиккэ аһыахтарын наһаа баҕарабын. Сөп. Тутууну көрөөччүлэргэ уопсанан холобура маннык баҕар эн курдук эмиэ дьарыктаныы баҕалаах дьоҥҥо туох баҕа наалааххыный? Олох туохтан даҕаны толлон турумуохха наада быһыылаах. Туохха эмэтэ баҕарар баҕа санаалаах буллаххына харса суох буолуохха наада эбит. Холор мин бу студия арынарбар наһаа өр маннык токкуйдуу сылдьыбытым. Хас да сылы быһа дьаһартаам дии идеятын. Уонна туох помещение биэрэбит, баһаалыста тиийэн үлэлиигин дуо диэбиттэригэр олох кэлбитим даҕаны биир ый иһигэр түгэни оҥостубутум. Уонна баҕа санаабын толордум. Оннук эмиэ буолуохха сөп. Баҕа санааҕытын толоруҥ, туохтан да толлуман. Онда бу Борис Белигадан, Уус Алдан улууһуттан Айаан Молокутин, Петр Гунов, Владимир Копырин үлэлээтибит. Көрсүөххэ диэри.